Namaste. Now we will practice. I will keep asking questions about self-introduction. Okay. Keep answering. Okay. I will give the gap also. After question, I will leave some gap. You have to answer it. Okay. Let's study. Start. Yes. Irna pudar encha. Ir air. Who are you? Irna illu olu. Irna uru olu. ಈರ್ನ ಇಲ್ಲಿ ಓಲಾಂಡ್ ಅಥವಾ ಊರು ಓಲಾಂಡ್. ಈರು ಎಂಚಿನ ಬೇಲೆ ಮಲ್ತೊಂದು ಉಲ್ಲರ್. ಈರು ಓಲು ಕೆಲಸ ಮಲ್ತೊಂದು ಉಲ್ಲರ್. ಈರ್ನ ಅಪ್ಪನ ಪುದರೆಂಚ. ಅಪ್ಪ ಮೀನ್ಸ್ ಅಮ್ಮೇರ್ನ ಪುದರೆಂಚ. ಈರ್ನ ಅಮ್ಮೇರ್ನ ಪುದರೆಂಚ. ಈರ್ನ ಅಪ್ಪೆನ ಪುದರೆಂಚ. ಈರ್ನ ಬೊಡಿದ್ದಿನ ಪುದರೆಂಚ. ಈರ್ನ ಅಣ್ಣನ ಪುದರೆಂಚ. ಈರ್ನ ಅಕ್ಕನ ಪುದರೆಂಚ. ಈರೆಗೆ ಏತು ವರ್ಷ ಪ್ರಾಯ. ಈರೆಗೆ ಏತು ಜೋಕುಲು. ಈರೆಗೆ ಏತು ಆನು ಜೋಕುಲು ಏತು ಪೊನ್ನು ಜೋಕುಲು. ಈರ್ನ ಮಗನ ಇಜ್ಜಿನ ಮಗಳನ ಪ್ರಾಯ ಏತ್. ಈರ್ನ ಮಗ್ಗೆ ಇಜ್ಜಿನ ಮಗಳು ಎಂಚಿನ ಮಲ್ತೊಂದುಲ್ಲೆರು. ವಾ ಕ್ಲಾಸ್ಡ್ ಉಲ್ಲೆರು. ವಾ ಸ್ಕೂಲ್ಗು ಪೋನುಲ್ಲೆರು. ಈರ್ನ ಊರುಡು ದಾತ ವಿಶೇಷ. ಈರ್ನ ಊರುಡು ದಾದ ಉಂಡು. ಈರ್ನ ಹವ್ಯಾಸ ಎಂಚಿನ. ವಾಟ್ ಇಸ್ ಯುವರ್ ಹಾಬಿ. ಈರೆಗ್ ವಾ ತಿಂಡಿ ಇಷ್ಟ. ಈರೆಗ್ ವಾ ಗೊಬ್ಬು ಇಷ್ಟ. ಹೂವು ಗೊಬ್ಬು ಇಷ್ಟ. ಈರಿನ ಕ್ವಾಲಿಫಿಕೇಶನ್ ಎಂಚಿನ. ಈರು ಓಡೆ ಮುಟ್ಟ ಓದುದಾರ್. ಈರು ಇತ್ತೆ ದಾದ ಮಲ್ತೊಂದುಲ್ಲರ್. ರೈಟ್ ನೌ ವಾಟ್ ಯು ಆರ್ ಡೂಯಿಂಗ್. ಈರು ಇತ್ತೆ ದಾದ ಮಲ್ತೊಂದುಲ್ಲರ್. I'll give 3-4 minutes. I will ask question. You introduce yourself completely. All the complete complete skeleton what given about you, about your family, about your job, about your hobbies, about like that. Complete introduction. Okay.
ಈರ್ನ ಪರಿಚಯ ಪನೋಲಿಯಾ? ಈರ್ನ ಪರಿಚಯ ಪನೋಲಿಯಾ? Just pause this video and start. Take 3-4 minutes, no problem. If you not completed, pause it, then continue. Okay. Next question. Now you have to introduce second person or third person about your family member. Introduce your father. My father name is Dash. He is doing like this, like that. Okay. ಇಂಚಿನ ಮಾತ ಮಾತೊಂದುಲ್ಲೆರ್ ಎನ್ನ ಅಮ್ಮೆರ್ನ ಪುದರ್ ಬೇ ಅಮ್ಮೆರ್ನ ಬೇಲೆ. Okay. Next, introduce your any siblings, brother, sisters, etc. Next, tell about your ಊರು, village. ನಿಮ್ಮ ಊರಲ್ಲಿ ಏನಿದೆ? What all thing you have in your village? What the special thing? Name, temple, school, like that. You can tell about that. Now I will ask meaning. Okay. I will tell in Tulu. You have to answer it in your language, English or Kannada, what it may be. Okay. Start. Enna. Enkulina. Enkulu. Ninna. Nikulina. Irina. Bele. Kelasa. Dada. Enchina. Ovu. Olu. Aru. Akulu. Mukulu. Amir. Appe. Mage. Magalu. Megge. Megdi. ಸಂಗಡಿ ಅಥವಾ ತಂಗಡಿ. ಪಲಯೆ. ಪಲಿ. Now you have to record this. Just play in other phone and record on your another mobile and post it in group or forward to your accountability partner or any person who support your learning in your family member or friends. You can forward them and get feedback. Okay. Thank you. Enjoy ಮಾಡಿ.